Léif jonk Fuerscher, ech wollt Iech mat dësem Message alleguerte Merci soen, awer och mäi Respekt ausdrécken, datt Dir am nationale Concours Jonk Fuerscher matgemaach hutt. D'Pandemie huet ons gewisen, datt mir Mënschen als Spezies ebenfalls vulnerabel sinn, mee och, datt mir kapabel sinn, esou Erausfuerderungen a Bedrohungen ze iwwerwannen, wa mer all solidaresch sinn, onst Wëssen deelen an zesummen no Léisunge sichen, an dat am Interessi vun ons all. Schlussendlech läit et un ons, soit mir lamentéieren a stiechen de Kapp an de Sand, soit mir ergräifen Initiativ a fanne mat Schaffen an Ausdauer déi néideg Léisunge fir d'Erhale vun onsem Planéit an all senge Bewunner. D'Marie Curie sot, Näischt um Liewen ass fir ze fäerten, et muss ee just léieren, et ze verstoen. Lo ass d'Zäit komm, fir méi ze verstoen, dat heescht, fir ze fuerschen, ze iwwerleeën an no Léisungen ze sichen, esou datt mer manner mussen ëm eise Planéit an ëm eis selwer fäerten. Dës Kris weist ons also, wéi wichteg Fuerschung a Wëssenschaft si fir d'Weiderbestoe vun der Mënschheet an eiser Ëmwelt, mee och wéi wichteg dat perséinlecht Engagement ass, d'Empathie an de Respekt ee virun deem aneren. An dësem Sënn maachen ech een Appell un Iech all, fir weider um Ball ze bleiwen. Ech freeë mech, Iech alleguerten am nächste Concours bei gudder Gesondheet a mat villen neien Ideeën a Projeten erëmzegesinn. Merci.